FC Levadia poolkaitsja Mihkel Ainsalu 6-0 võit, teine järjestikune 6-0 võit. Oli see mäng selles mõttes avavooru mänguga sarnane, et teil põhimõtteliselt kõik asjad õnnestusid, mis teil plaanis olid? Selles mõttes oli jah sarnane, et saime kiire avavärava ja sealt edasi saime hea pressingu peale ja sealt see asi läks voolama. No te tulite juba siia Saaremaale eile, kui oluline, kui palju see aitas mänguks valmistuda või see mingisugust rolli väga ei mänginud? Ei, kindlasti mängis selle eest klubile suur aitäh, et võtsid selle otsuse vastu tulla päev varem, et eelmine aasta ei tulnud ja tulime ka otse Tallinnast ja saime siin samas Kuressaares Peksa 2-1, et selles mõttes tegime omad järeldused. Et see ikkagi see eelmise aasta kaotus oli mängijatel, võistkonnal, treeneritel natuke ikkagi meeles, et oli vaja need vanad arvad klaarida? Absoluutselt. Praegu pärast eelmist mängu Rasmus Peetson ütles, et see eelmine mäng oli vaatad kurva torre see ajastu võibolla, et mänguliselt kõige parem. Kas see mäng oli samamoodi või kuidas üleüldine see mängupilt sulle endale väljakul tundus? Ma ei tea, väga raske mingid hinnanguid anda, et meeskonna jaoks on tähtis, et 3 punkti on tabelis ja liigume edasi. Ise endal ka täna üpris resultatiivne mäng, said värava kirja, said värava sööt, praegu endal ka vorm tundub kõige parem olevat. Tunnen hea ja meeskonna sees on ka tunne hea ja meeskonna sees on tase väga, väga palju kõrgemaks läinud ja igapäevaselt on tunda, et kõik tahavad parimat anda. Ja praegu vahetuses ka on tulnud, teil tundub, et meeskond on hästi sügav ja vähemalt siin hooaja alguses on tulnud sellised mängud, et saab mänguaega anda paljudele mängijatele, erinevatele mängijatele, see on hea. No jah, meeskonna sees on sügavus on väga suur ja see on nii-öelda tõstnud seda meeskonna sisest taset ja konkurents on nagu see, mis paneb tööle lõpuks. Olgu, aitäh ja palju edu!